Ces tus Nyab Laj teb na, tus Nyab Laj teb, tus Nyab Laj yuav nrog tsoom fwv Meskas sib puag caj dab. Lawv pab kaj tawm hais tias yog tias tus tsoom fwv tais rawg Suav ua ib qho dhau tus cai ces luag yuav tua publicly rau ntiaj teb paub. Ces Nyij Pooj zoo siab, Nyij Pooj ya nyob hoom mus, Mr Abe mus ntsib Nyab Laj tuav tes sib puag caj dab, koom siab yuav nce tua Suav. Ces Nplog thiab Qha Mim ntsiag to, Nplog thiab Qha Mim ntsiag to, tsis teb Washington hais tias lawv qhov accept Meskas los tsis accept no. Ces no ces luag txiav txim siab tias no ces lawv yuav activate cov hauj lwm. Ces luag los xu lub hais tias li ntawd no mas tseem Nyab Laj tseem teb los yuav tsis txaus no, yuav tsis txaus. Ces lawv thiaj li los mus muab peb nyuam Hmoob tsab proposal los xyuas ces lawv tau loo tsa me nyuam Hmoob lub neej lawm na. Lawv tsa lawm, ces lawv activate Hmoob cov hauj lwm li tsab ntawv kuv sau rau luag 2010 ntawd los mus ua ib tug xwm txheej ntxiv rau tod. Ces luag khij qhov av ntawd rau me nyuam Hmoob lawm. Ces peb yuav tsis hais tias txij qhov twg los nyob qhov twg, tab sis mas yeej yog nyob thaj tsam tid ib qho rau peb ua chaw tig taw, tsuas yog tias sij hawm xwb. Ces luag inform me ntsis ntawd rau kuv, tsis zoo tham ntau ntau rau nej kwv tij Hmoob sawv daws. But qhov peb hais rau nej ces luag activate lawm, los luag Askiv ces luag Hmoob ces luag nim no pom zoo lawm no na. Ces qhov no ces luag pom zoo lawm. Ces hais no tau rau sawv daws, mas tus xwm txheej nws yuav nphau sai, tsuas tos 25, 26, 27 lawv conclude New York mus rau tsoom fwv Suav tus nom loj tuaj ntsib lawv tas xwb ces mus li ntawd xwb na. Hais no rau sawv daws, es kom peb Hmoob txhua leej txhua tus, nej npaj nej tus kheej, cov tseem zoo siab kom Hmoob muaj teb chaws los yuav muaj, cov tsis zoo siab los yeej pom. Es nej hloov nej tus kheej, cov xeeb ceem cov cwj pwm, nej yuav mus ua ib haiv neeg muaj koob muaj npe. Peb yuav hlub txhua leej txhua tus, yuav tau ua neeg ncaj ncees, txhob ua neeg lim hiam rhuav tshem. Es hais rau sawv daws kom sawv daws hnov. Mas peb yuav kaw lub xov tooj Hmoob teb chaws no rau ib ob hnub tom ntej ntxiv, peb muab change txog hnub Sunday na, tshaj tawm rau sawv daws. Ces txog hnub Sunday dhau ces hnub Monday ces nej tuaj nkag Hmoob xov tooj cua teb chaws no tsis muaj lawm os, peb kaw lawm na. Yog tias txog sij hawm lawm ces peb qhab nab nyob hauv Hmoob teb chaws no, cov muaj koob muaj npe, cov ua hauj lwm ntev, peb yuav los sab laj txoj hauj lwm lawm, ces peb tsis muaj sij hawm tuaj mus sib zov lawm, los txog sij hawm vas pheem lawm. Cov peb cov hauj lwm yuav ua ruam ib ruam ob ruam peb ruam plaub yuav mus ua li cas, tej khaub ncaws yuav xaws rau sawv daws hnav zoo li cas, tej no cov peb yuav los mus ua hauj lwm lawm, tsis yog peb yuav los mus sib zov xov tooj cua lawm. Ces txij hnub no tod ces nej cov no los txhawb haiv ces kaw lawm na, kaw hnub no official kaw lawm, peb tsis txais cov txhawb haiv lawm na. Ho cov nres haiv ces peb tseem qhib me ntsis, coom kuaj txog kiag thaum no lawv coj peb lag dej ces thaum ntawd ces mam kaw, tsis paub hnub twg, yeej tsis ntev lawm. Raws li luag hais ntawd, ces luag activate peb txoj hauj lwm lawm rau sab Asia tid no na. Ces no ces mam qhia rau nej hais tias cov yuav los nres haiv ntawd tshuav li cas me me, yuav qhib me me ntxiv, tsis ntau heev tsis ntev heev na. Nim no cov ho tau peb cov xov tooj los hu nug hauv website ces peb tseem qhib hauv, tseem ua ib qho nres haiv rau hauv es nej tuaj txog hauv no ces nej qhib qhov nres haiv ces tsuas nug nej lub npe thiab nej tus xov tooj xwb, ces nej sau nej lub npe thiab nej tus xov tooj rau hauv. Ces nim no peb mam muaj cov neeg tshawb ces lawv mam caum nej, coom kuaj txog hnub kaw na. Ho cov hais tias nim no tsis tau ntxaws los kav tsij ntxiv tuaj, txhawm nej cov ntaub ntawv zoo zoo, cov vim txhij zoo zoo, Tej zaum peb tsis tham nyob ua txhua yam txhua tsav, tab sis peb ua li peb ua tau rau nej. Es txog hnub ntawd thuj Hmoob, tus ambassador Hmoob nyob rau Washington DC, lub Hmoob lub embassy mas caum nej sawv daws. Txog hnub ntawd na, ces peb yuav muab cov record xa tag nrho rau tus thuj Hmoob ntawd, ces lawv qhab nab nyob hauv tsev dawb Washington DC ntawd thuj Hmoob nyob nrad, lawv mam caum sawv daws. Es khaws nej cov ntaub ntawv zoo zoo txhob kub xiam. Hais no rau nej sawv daws xwb. Hais txog ntawm cov txiaj ntsim ces nej mus txog teb txog chaw mam xyuas. Piav no rau tam sim no rau thaum ntawd, mas peb hauj lwm no ntau li, peb twb ua tsis tas, ces peb yuav nim no ua kom sai li sai tau. Tau tias luag thaum luag hais tias luag activate lawm ces yuav li ntawd xwb. Peb cov no ces nim no twb nyob kab xis lawv ntev los lawm ces luag tias luag activate cov hauj lwm lawm ces kom nej nim no get ready xwb no.